Eh, hati no hati mbwenu Mbwenu noyenda tubuganire nkahe? Ningira ngu etawuni eya Kyarushesha nomanya ahu eri. Eh, kare. Kare kare. Manyire nooza hi? Ka nindeeba weena ojwaire gye weena onyiriire nooza nkahi? Kwonka mwana we ondemire baasi ha! Eh! Namanyire andemire nyowe ogwo omwana reka amurugeho ogwo tinkikwata. Ekyokunywa? Ekyokunywa kyangye eki ndikukozesa Viator nakimanya. Eibire okuhika emugambira oti oteshengyereza ari omu VIP niyo namuteeka. Kare kasitoma. Kare. Nanye nemugambire boss. Kare kare. Eh. So obu katakwija katakumanya ekiriho. Nibwo yangire mugambira omwanya katakwija. Eh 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 noshanga ataineho sente yasindika message. Reka muteere. Haro? Eh, hati ndikukora hikye aha muzigiti, ogumizemu oshuume otambuke enguuto nooza kuba nooreeba ekyapa kya poriisi. Eh, hati ku orareeba ekyapa kya poriisi aho oshuume sayidi egi ni saruuni, ogu n'amaduuka. Eh, nooza kugumizamu noohikira aha katare ogumizemu oshuume. Eh, nibaheeta omu kinyarwanda, nibaheeta omu kinyarwanda. Ohindukire aha mukono gwawe gwa bumosho. Nooza kuba nooreebaho ebaara ehandiikireho Executive Bar. Nibaheeta aha kwa Viatori. Nabwo haine omwishiki ou naantaireho aheeru aho, ku orikwija naaza kukureetera kimwe kunywera ahi ndi. Naaza kukureetera kimwe kunywera ahi ndi. Nyowe naahikiremu omu mwanya aho. Takwija eshaaha nindeeba eshaaha zaagyenda. Na nyowe nibaasa kuba edakiika nka 15 hati nindeeba eshaaha zaagyenda. Hati shi omanyire kandi tugire ngu nikyo ekibaireho. Hati omanyire ekya sente otakakitiina. Iwe eki ekirikugira ngu ni nka sente nimanya ngu obundi hati nkaiwe kwata kwata sente. Tobone sente. Hati omwe omanyire hati eki turakore ezi zoona ezi niinyija ngu nozireeba. Kare eri aha meeza orikwenda. Nimanyisa oyetoranire n'ezi orikwenda. Tobone sente? Hati manyire noreeba nk'aha myaka egi eyaanyu. Nimanya ngu hariho obundi nk'abarikuba nibabugana nk'oku akugambira ebitashemeire kugira ngu obundi haine nk'ekyandeebire ndikuteekateeka ngu haine nk'eki twena kuguzamu kwonka kandi nyowe tikyo noomanya noomanya ngu nyowe nkakugambira ngu niinyenda tugume tukwatagane omu bintu bya sente. Tihaine ekindi eky'amaani ekiriho. Hati omanyire naanye ngu otakakitiina toora sente. Mbwenu tobuze tobona sente? Hati manyire manya. Hati shi ka naanyenkora oruganda nkaasa kutegyereza omukade obundi nooba ninga naakuteerera? Ati shutama shutama taaha. Wagyenda? Manyire? Wagyenda? Manyire? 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 N'amazima ku omwishiki sente zangye zimutairemu hati ariyo naaza kungambira nk'ebyo? Ashika yaabaire naayenda kungambira ekyo ahabwaki atanteerera esimu akakingambira aha simu? Kuza kushiisha sente zangye ezi mutairemu hati nk'ebi byona niinyenda kushashurira ki? Hati nk'aka boona niinyenda kushashurira ki aha? Sente zangye yagiitsire, naazisiisire, hariyo nangambira ebitari mutwe na kigye. Kasitoma n'enki? N'enki kandi kasitoma? Kwonka shi waasara? Nashoma ngu waasara. Nashoma ngu haine nk'oku waahinduka. Ntiine tihariho nshonga yoona. Tihaine owaakuteganisa. Ntebeekana ekikumanyisa. Ni bill? Okay, I will pay it. No problem. Gamba zaawe niziizi. Hati nk'ezi zoona ezi zaapaki ezi, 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 hati ezi zoona zaapaki ezi. Kasitoma, ashika wagyenda kasitoma. Ka waagyenda. Kwonka shi kasita hariyo kawaarakukakugyenda. Kwonka shi iwe niiwe ogumire gwa? Hoona shi ka niinye naakureetera n'omwishiki kangumire ha. Shana tiwanyetegyereza. Manya nooreeba ab'omu baara imwe nimuba nimushushana. Imwe ab'omu baara nimuba nimushushana. Hati shi, iwe nibakwita ota? Nyowe nibanyeta Kabina. Eh, nangwa kandi mbwenu Kabina, eki kyo ningira ngu ninka ekirimu kurwara nangwa. Mbwenu bashita okundeeba. Eh, eh, ah, nanye nibanyeta Ruteshengyereza. Eh, ningira ngu Kyarushesha nohamanya. Ebizimbe byona ebi orareeba okahurira byakushemeza, ebyo byona ebyo n'ebyaitu. Eh, nyowe ndi mutabani wa... Ebyo byona n'ebyaitu ebyo. Ah, nyowe ndi mutabani wa Kasekorra, mbwenu ningira omugaiga ogwo nomumanya ninga wamuhuriireho. Mbwenu eki orareeba omu kyona ekirakushemeza, omanye ngu n'ebyaitu ebyo. Eh. Aha, reka ninza kugyenda ningaruka. Eh. Kwonka shi noogaruka egyo eshaaha, noogaruka omu mwazyo, noogaruka omu ihangwe, noogaruka shaaha ki? Hati nooreeba eshaaha ezi niyo ninza kweshera. Ninza kugaruka omu bwire bwa shaaha nka 11 nibwo ndaagarukye aha. Kwonka noomanya ngu okwo twineyo akashooti nayenda ninkutwara noohuumura. Okwo? Twineyo za loogi, nayenda ninkutwara oti noohuumura amazima. Mwine na za loogi okwo enyima? Ee. Hati waaba nooyenda nkutware? Onashikiza okwo. Okashika akazankwata. Manya noreeba ninye mwojo nyenka nkiine ondiijo tinyine mukozi. Hati reka ngyende naaza kuba nkutsigiireho sente.